Jesus, you saved my life. Let your will be done. Come take control. Wot pa ira. Wek miti ma megi kiyubbi. Aye ocobbe i kwona. Wek miti ma megi kiyubbi. Aye ocobbe. Acholi Lakwed TV, an Ladit Diben, nino matin-ni pud watyeko video shoot atyeka man wer ma kilwongo ni Take Control. Take Control eni ko lugoyone tye Lava Dickson kacel ki wod pa Yera ma pol kare wun wungeyo en ibedo i area me Lakwed TV. Ci dong an amiti kobedi ka apenygi lapeny acel aryo pi tyen lok mogo ma nongo bene pe dwong tutwal ci ajolo wun nongo weng kacel acel wek kong ah, yo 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 wuye wek abed i dyerwu yo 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 so wun tye nining? Watye maber. Watye maber, watye maber. Apwoyo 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 matek. Jamine owoto nining? Owoto maber. Mhm. Yes. Ah, lugoyo obedo maber. Anenogi. Luwer bene anyira obedo maber. Yes. The cameraman Ke himself ke was good. ke nyuta kong luwer ni kong. Lu lu luwer mukene ki lugoyo ni nyuta gi ki kenyo eno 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 eno. Wave, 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 wave. Yes yes. Yes apwoyo matek apwoyo matek. Now, wun man ngo mumiyo wun wuwero wer mamit ka ma eni? Amito apeny kong in. Pingo wuwero wer mamit ka man? Wer mamit eni tye ineno pol kare kwo me lobo eni jami weng cobbe lek mo keken ma tye nongo biacara ka iketo Rwot Lubanga iye cobbe wek wawaci ni Lubanga taking control jami weng ma tye i kwo ma megwa. Ber. Aneno migi ni buku maber. Eni onongo dong mito kong dok kong itim laparadi moni ka wek dong okel wi maber. Eni teko pa Holy Ghost. Okay, okay, okay. Yeah, of course, ingeyo, uh, in most cases, uh, uh, ingeyo jo ma nongo giwero type wer pat ma in iwero enoni, they think mere ni no uh, myero kong gitim gin mo ka wek No. Ka wek wii obukke maber. Pe kumeno. Yes. Pe tere ni myero kong imer oko imat gin mo ka iwer wer ki kero. Yes. Ka itye ki passion nyo ki cwiny me timo gin moni ibitimo ki kero ni weng. Ma nyutti kaka imiti ka imer ma nyutti nongo ipe ki cwiny me timone imaro amara. Kikome. Yes. So wan watye ki cwiny me timone oweko wawero kadi pe wagudo gino mo. Ok. Yes. Amito dong ka apeny kong lapeny eni mere manonok pien angeyo ni pud wan ki kidi wabitimo interview cocok-ki. Yes. Wan ki kidi bene wabitimo interview cocok-ki madwong. Now, in icako wer i mwaka mene? Uh, recording wer studio acako 2005, 2005, 2005. Wow. Yes. Wow. Yes. Wow, this is awesome. Migi ko icako wer? Acako 2019. 2019. Yeah. Which is really good. Now, wun ki Labat otiyo nining? An ki Labat dong watye calo omege. Yeah, okay. Yeah. Fine. Ticwu kit ma pol kare tiyo kwede. Ngat acel uh, just collaborating keja ca mukene. In bene itimo production, right? Yes. Aha. So no ca mukene gwok en aye bene tye producer keje how do you do it? Yeah, en aye tye producer omega en jami mukene Mm. apenyo en calo en, en ladit calo omera madit. Ah, okay. Eh, ngec mukene bene agamo ki bote ci en nyutte wai in kuman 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 Mm. ci jami ocito anyim pien kiwaci repair weko repair weko lak no tero cogo. Eh, yes, yes, Yeah. yes. Lok ada. In ma itye ka nenowa i Lakwec TV man wod pa Yira kacel ki Labert Dickson ma pud kombeddi watyeko video shoot ma meggi atyeka kun bene nongo in ibineno cokcok-ki i Lakwec TV man kono kilwongo ni Legendary Films en aye ma pud gumako video man. Legendary Films mono latin omin Lakwec TV ci studio ko Tye kwene? Studio na tye i Gulu City kaka ene ni iromo nonga i bus park madit. Ok. Yes. Ber. Ma pud peya waringo mabor pien kobi dong watye i goyo mege itino awobe ko. Aha. In macalo dano ma tye i wer, ngo mukene ma itimo gwok ma nongo wek wangeyi kwede? Pien ingeyo ca mukene dong iwacci ok pud icako i 2019 romo bedo bene pud pe omer maber tutwal. Ci nongo how do you survive? Igwokke nining? Itimo gin ango? Me acel jami weng Lubanga aye timo iye. Okay. Tic weng ma atye timone cale tic bot multi choice. Okay. Yeah, weng Lubanga aye onongo. So en aye bigwoko iye. Mm. Jami mukene kono ruka pita weng Lubanga aye Mm. timo en iye. Mm. Okay. Uh, biacara mo ma gwoko nongo mi pire tek ni wange pire tye ma ki yung boti? Mm, tutwalle is musical. Mm. Atye lawer, Mhm. acoyo wer ki dano. Okay. A producing Wow. wer atye ki studio. Wow. Uh, we also have video shooting department. Wow. Yes. That is good. And yeah, polle mere wer. Mm. So I'm basically music. Ah, Yes. Okay. I studio kilwongo nyeni nga? Kickstart Record. Kickstart Records. Yes. Ber tutwal uh, wun mutye ka neno wa i Lakwed TV ka pud pe i subscribing tim ber itim mo ki dong uh, kinongo in nining wek nongo wangeyo pien ni nongo ca mukene i social media ma megi nongo gwoki uh, Labak, Labat Dickson gin mo nyo gwok Kickstart Records kit iwaco ni kinongo ka kimito following jami ma megi kitimo nining wer ma megi videos ma megi ngo gini? Mm, wer ma mega actually you can reach me i Facebook. Uh, yes. Okay. Tyen mere ico Labat Dickson. Okay. Then ibinonga. Okay. Yes. And then a short uh, phone number which is 0776 06 1661. Number eno tye i yamo dyeceng wa dyewor. Iromo Very nongo good. yot kono kadi goyo cim ki woko kadi goyo cim ki around wanywako matutte. Ber tutwal. Ento myero obed business. En eno do. Omama pa ma. Yes. Um, boti kono. An romo nongo an i YouTube channel me ni co Wod pa Ira. Okay. Ki bikeli jami weng ma mega. Ki Mm. Facebook bene tye Wod pa Ira Mm. Palace Board. Mm. Yeah, ni adi ngany. Ki dong namba cim ma mega tye ni 077 Mm. 355 4567. Kupe yub mo keken ma tye wa kupe. Kit ma Labar owaco ni wek obed biacara keken. Alworo cupa. Wanen i nino ma lacen, man Lakwec TV, your local content, global audience. Subscribe to Lakwec TV.